kada adlaw report, assignment ngan quiz, waray good shortcut. Stress ka na good, waray na pagbahuay, birmenala notebook kanimo ka atubang. Karuyag mo unta makita kay habarkada, pero kinahanglan pa magimohin proyekto kada adlaw. Sabado kanala nakakapauli habaryo, kayan weekdays na uubo sa eskwelahan mo. Pero usa, laanay nga pamalandunga, inobaan nagaantos para haimo animo kagana adlaw-adlaw nang kakabudlay. Ba sila may maibayad daimo pag-eskwela. Makapoy, oh oh, makapoy good, pero mas makapoy ang kaganak nga waray pahuway. Makapoy, oh makapoy good, pero para lahay mo nga may maupay nga kabubuhason. Ginpalitan ka cellphone kada simana ka pa, may da budget pan internet. Ginantos niraan ka kapoy ngan kakurihan kinabuhi. Ayaw iksumbatan imo kapoy apagarang, kaya nira sakripisyo mas mabugat. Pagod pagapot mo habalay ginpapalaba kala dayong kala nagnariwa kay gool ka. Permi kala nariwa, oh, kung susugo ka. Pero waray mo ba makitaan kamutan imo nanay, may kalyo na tungod han waray undang nga pang pinakabuhi hauma. Ani mo tatay tikang pahakaagahon, ang sakripisyo para vida panbalon ngan pamasahe kabuwas. Waray hira reklamo bisang gutom na kay anira, karuyag nga ikaw makapagtapos in pag-aram. Ang diploma dirila imo pagsakripisyo ang bunga, lakip liwat ito ang luha han pamilya duro. Hanira paniguro kung dim kakapoy kaya na isipan ala, ang imo mga kaganakan sakripisyo nira. Ayaw pagundang padayon la. Yo, makapoyan mo dulis, makapoyan report, pero ani mo nanay waray good day off. Ani mo tatay bisan may sakit ang lawas, padayon lagi hapon para haimo banbalo na pagskwela. Haimo ginpiling nga eskwelahan. Ayaw pagaksayaan higayong nga ginhatag, kay damo ang kabataan waray good pagkakataon. Pag-eskwelahan imo armas para habuwas, ayaw pagpasagdian sakripisyohan kaganak. Makapoy pagantos gadintoy, kayan pamilya amo an inspirasyon. Pagduro to hapagaram kay para ito haimo, ang kakurian niya na magiging kalipay buwas. Respeto ha kaganak nga waray undangan pangabudlay, para lamatagan kalaing maupay nga pagskwela. Ang tinuod nga bayanihan panimalay, ang ginikanan nga waray good sumuko. Makapoy, oh oh, makapoy good, makapoy, oh oh, makapoy good, makapoy. Kung nakakapoyan pag-eskwela, hinumdumi nga may nanay ngan tatay nga mas kapoy pa ang ginantos adlaw-adlaw. Ba sila makita kanira ka makagraduar ngan magkaada mas maupay nga kabubuhason.